Dame na sumurung na siyan sa luhut na roha, imana mga ramoti ate-ate dohot pikiram muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan jala si Pangulo di hita. Amen. Damang dainang atani debatau jahan ni nguluta nang ujahan ni jamita di bagasan manang marhite partangyang at taon. Imana tersurat di Joshua bidu 24 ayat 14 rodi ayat 24. Joshua 24 ayat 14 rodi 24. Tajaha laos tapai hut-ihut. Tajaha margati sorin songonom maridok. Ope sai habiari hamuma jahuba jala marsihoho rohamuna mangoloi ibana di bagasan hasitongan. Jala paholak kamu di batasi leban. Akana nioloan nio pumuna di bariba ni batangaiki dohot di Mesir. Jala oloi hamuma jahuba. Dungin ninna bangsoi mga lusi. Daw may siya kami. Anggotung manadikko jahuba laho mangoloya kadebata sileban. Jahuba huhut mangojar saluhuk bangso rodi hala amori nama ringan ditanoi jumulus ya kita hamipe jahuba do nai ngoluan nami ai ibana do debatatta duni didok Yesusua mantrangsoi dan kapai hamu mangoli jahuba ai debatan dari ibana debatapa primas do ibana dan karamun mapamati rohana iya kalausyumuna do mida dosamuna molotung ditadiko kamu jahuba jala dioloi hamu akade batasi leban marbalik maibana manorui hamu tung siap pamu bahenonna hobar tu uhumna nadinggani naung binahenna tu hamu dungi nabangsoi matus Joshua sikok kama anoi iko jahuba banai oluan nami. Jadi didok si Joshua matu bangsoi hamu sadiri do sitidangi do pak kamu babua naung dipilih tamu jahuba naing oloam muna ibana jadi nina nasidama hami matutu sitidangi oke pahola panuma dibatasi iban akan ditonton jala kamu warhamuna jahuba debatasi saya. Jadi nina bangsoi matu si Joshua jahuba debatataido naing oloan nami jala suara nai naing tangi honon nami ido yang go sahatna horas madihita saluhutna damang dainang ia topik ni mingguon doho topik ni jamita dinasa mingguon didok hadaulaton ni nama roha manang di bahasa Indonesia didok ibadah yang sejati laos tapai hutihut diganup nasa naung tajaha turpuk ima taringot tu nalahobongot bangso Israel manopot manang mabongoti huta Kanaan. Huta naung dipadat tu jahuba di bata nagabe parmianan inganan nang gabe sada inganan naung dipadat toni ima naing dibongoti nasida. Alayahan narikot damang dainang dipastiho parjolo ate dipastiho jo parjolo bohado haporseaon ni bangsoi tuise do nasida porsea molo tu jahuba di batado ikot tadi kononna akka de batasi leban molo tu jahuba de batado
unang be diingot-ingot ganup nasa aka parsobaw na sida dibariba ni batangaik dohot na di tanah Mesir. Nama nobba aka gana-ganaan nang aka saluhut na jadi-jadi ni tangan ni hala Amori songoni hala Mesir. Damang dainang na hinaholongan. Laos imana parjolo na didok na hadaulaton ni namarrohai. Ganup nasa akan daulat marroha. Ikon adong di bagasan hasatiaun. Molo jahuba do jahuba mak. Molo jahuba do nagabe si sobaon unang biadong na asing si sobaon. Nasarupa do jahuba. Jadi bohaman non bolo sobba tu hula-hula. Bui doi napasangap pomai unako hula-hula burupe ko pasangapod do. Bere do huppa-huppu pe ko pasangapod do. Bohama sarak sangap. Ate. Ahamuse bah bolo songonido. Nasongo dia do marsobba tu jahuba, nasongo dia do napasangapod jahuba. Amanginang ikod ibadah di Batak. Dan gabe hula-hula di Batak. Molotung peruar hata nama dok sebula langit do pasu-pasu ni asia tulang. Ngaisi do nak tulang rate. Nanti. Manang siuti tadok. Nanti. Laos boharo sebulanai nasiat di Batak. Dao. Alai hata mai dinalaho bohado sobba manang pasangapon. Ganup nasa aka hula-hula na, tulang na. Alay bolo dipikir ya manginang, isi naman o patulang tay. Opung boru do opung doli, kerjasama. Ate. Tamang daydang na hinaholongan, gabi olo do hita lupa na siya debatado sude. Ala ni nama pasangapot tulang do na tulangon, hula-hula. Nanti ujungnya gabe boha lupa namar Tuhan, itu kan lupa namar Tuhan. Jadi diupama homma bangsa Israel na yang mabongoti huta Kanaan, songonido maboti huta Kanaan na saliling-liling na. Molo huta Kanaan na dibongotan ni bangsa Israel na junui bapor tibiod dope parsatokinad do. Ate. Alai songonima gobaran na ganup nasa na daulat marroha. Iman non na bongot tuhuta Kanaan na saliling-nililing na. Jerusalem na barui. Ate. Jerusalem na manotongi. Parjolo di filter bangsoi. Sitongo manang daong. Tikos do manang daong. Makana pardalanan ni bangsa Israel saliling o 40 tahun liling nga imadalan ni debata memfilter manaring ate asa songon nama miar boras ipiar borasi laos asa unang isi do botana asa unang isi bemonisna makana mamiari borasi biat tukatuk do hebak kabang. Gudang dohala nuaeng aku wajib nai maulai puang nama bangula ho kapor siaonon kosongono do hape ikut do hita mabangu kuria sai mania kola rotu gereja martangi yang maride mulak ate gudang go halak do pena songoni prinsipna makana gabiadong akka gereja-gereja mabahen gerejai holan inganan ni namar tangiyang marede mabigi hatani Tuhan alai dang dihangoluhon ate dang dihangoluho parsaurani be ujung na nasada do nasada nai dang marsita dabe dang riko be di daside makana rata-rata olo de suku kami bolorosyak kitaan manang nagabi huriat tanah baru isiru paditatesan isiru tahiyate inna do na sinukutong isukku ni bale sabili bereng to langit kan isiru tahiyate dang ibo to be ba damang day nang nahinakolongan di bagasan Tuhan Yesus molo ganup na sahita na madok
hita ganup nasana porsea manang hadaulatun manang halak nadaulat marroha. Berarti memang ikut totong do hita di bagasan hasatiau tu debata jala iko boto otai. Nanti iko boto otak kerja keras. Hacik do HP ate bangsoi. Boto hamu do amang jarak na dang pala do hola ratus kilometer do. Nanti 300-an kilometer do polo 40 tahun madeleni. Nang pe merdalapat. Nanti HP bolu diukur maju sanon tu hitan 300 kilometer. Mulu di dalana ni pola martu 40 tahun. Dan pola. Alai ima dalan ni de batang. Songon nama no pamas. Ihali jo. Ate ipa pungu jo, diayak jo. Laos ditutung musea samurni bana. Songon ima di bae bangsoi. Bah, berarti dihita pe saluhut nagadup nasana marhuria pe ikut tadi jala takas manian ate tadi jala takas budang go halak madok songonon bah molo songonidu na marhuria tumago maniluluan huria nasing alana dong du huria si songonon manginang dang pola repot kita mabai pelean dang pola repot kita patupa pembangunan dang pola repot kita memikiri tu dia perkembangan na adonggo alai sude ganup nasa nabongot barusan ni ganup nasa akan apuna mai mulai isek surat ni tanona isek surat ni huriai sahala dona punai mana ngopung tuopung ate sitong bosongoni par huriau molo hami madok dang boy sada huria sahala napunasa alaniaha ido natar guar huria gereja pedang sahala napunasa ido natar guar gereja apalagi huria ate punguan niakan porsea dang sahala na porsea disi makana bolu adong surat di tanona sahala napunasa wah berarti bakal-bakalan marong persoalan disi laos diguari mai bana siswa bulu biasa nanti ima persoalan nadong dia kehuria si somoni. Makanya gudang aka perpecahan jala persoalan nasopola di hari koton. Makanya huriai ikut debata na punasa. Unang itu tadok bah hita do na punasa. Debata do na punasa huria. Kalau bukan Allah yang memiliki gereja, do huria dari do nai, batong do sursar itoru. Tong do sursar jala olo gudang aka persoalan nasopola rikot. Alani damang dainang bohado carana asa daulat kita bohado carana asa mardaulat kita diganup nasaroha na parjulu madidok ingo ma nabinahen ni jahoba di ngolum ate ingo ma nabinahen ni jahoba di ngolum nakana dong istilah nama dok unang ingo nanilehommu alai unak kalupahon nanilehon ni dongammu mulut apa tu pasti songoni unang ingot na pinilehommu tu debata ingo ma na pinasaha ni debata pasu-pasu na diho iko songoni sa sitong makana bolo huriata adong na mangedehon nasa nanilehopki pilihan nai penaso caton na do Beko takas boy. Unang gabe gudang aka persoalan-persoalan. Mangingot ganup nasa akan anilehon di jahoba di bata imadalata asa unang lupa hita di parsaurat doho ibana. Di sarana rupani molo holan nahurang do taingot na didongan do namasa. Ba marsipak puling ape molo tungbui ngai manai. Unak ko marsipak kulinga, marsilaw sabbe poluse bereng. Taku boto isi dep hadisi dep kolektor na doho ise nagabe pasien na. Ate manang nasabana. Biasanya kasongoni do antara nasaba dohot dep kolektor. Poluse bereng go, ano di jalo takku. Inna kan. Ale bolu dep kolektor saya parroa do odorai na rohana kan suku-sukun.
Unang gabi songoni Tuhan itu hita tong. Odo rasa de siya kuriain na kan. Polo seberek kuria na on. Ate. Unang gabi songoni ate. Makana ikoningot tita diakan hadinggan. Ale sudedo hita marhagaleon tohomay. Alay urang hagaleon ni dongan na gabi tayo ngotingot. Hita pe gudang du hagaleot ta. Apolaro ate. Gudang hagaleot ta. Alay sotung ina gabi tayo ngotingot siya dongan. Malabani. Pada uhon parsaurat doi. Makana na diguari hadaulaton namar rohai parjolo parsauranido dinggan. Parsaurat doho debata, parsaurat tudongat jolma. Nangadong labana tadok. Sahuria daw dohoti. Akan? Alay masa madina sahuriaon. Soheyai songono ni. Sohutad day. Subuhi daw. Merlubah hita patupan na denggani. Molotong penahurang denggan. Tanilay dong atta. Dang inagabi alasatta. Mga bati dirita patupan na denggan. Bahita sendiri rupani. Naing patupa si patupa otta na denggan. Tabba ni na denggan di tonga-tonga ni huriatta. Boto hamu doa hedok kami. Di WA kami macontona proposal ikan. Adong kesempatan muna patupan na denggan. Nolo dohamu. Siap bang. Kirim proposal. Itunya rupanya. Innakah? Boleh kirim songoni berarti adong kesempatan tapatupan na denggan. Molo adong nahumurang berarti ada kesempatan kita, ada peluang kita berbuat baik. Patureho nak kana humurangi. Unang gabi pasiding. Unang gabi pada udaw. Alanina padua ho didok marsihoho mangoloy jahuba di bagasan hasit tongan ate. Unang di bagasan narwa. Sayro hita marminggu sayro partangyangan alay. Say torus hita marsiho tu pangajarion ni debatasi leban. Itu kan gudang dohala songoni isakku itu bena sakku tai. Ipapal hapal dompet na. Makana bolo huna udah bahaya di. Itu kan upara sian habing. Bedu dah saat sotung salamat jahat. Makan gabe senjata makat tuat do. Agabi do kasih songoni ate. Sotung salah. Sotung soi tebes-tebes sotung soi liam manganon ini regam. Makana ngulusi songoni nomor 2 roha mai. Coba baju akaina jo nomor 2 roha kamat tawaru hira-hira. Terkomplit doamu apa sobu mai sindamu do akaina. Ate. Akaina na lengkap maju ate. Amat tanah. Ate. Ulang isukun nak kalau mebelu dah ang beto. Amana isurgui nama. Ate. Damang dainang na hinaholongan. Ngapasti hurang ate. Ayamai be belum berdua roha luar biasa doi. Songoni doha porseaon. Makana diibaraton relasi ni hajol maut dohot debata, relasi ni sahala oroan dohot panguli. Ate. Ikon biar mida jahuba, uduk tu jahuba. Ate. Songon panguli do Kristusi makokop puriana. Amama Kristusi, amama debata. Alay unang tadok, ama do debata alay dang taoloy. Hape konuduk do roani tuamay. Tuama na teride songoni. Apalagi matu debata. Damang dainang nahinaholongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Naparpudi didok, unang marbalik siyan jahuba debata. Unang marbalik siyan jahuba debata. Ikon hadap depat do hitadang hadap belakang. Ikon mangado pakot jahuba jala di jolo ma jahuba bainota. Unang di jolo jahuba tado pakot tupudi. Dang napasangap po begwarnay. Ikot takas sita dinalaho manotong mangaduk tu jahubay. Artina sarupa doho halak na upacara benderai dah kiai pudihon menghormat bendera. Boha cara na balik menun dia na balik kan. Dang boy ikut dia depan na do.
ikut dido pakot do ahalabana haru bendera peta bai songoni lemba di bata nama masu hita atong di hita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus tauloi majahuba di bata tapai hutihut maibana molotung peragam ganup nasa namasa di bagasa parngulutta taida mabangso Israeli hacit maol parir dangol situ tudo parngoluon na ale tu dia di patongon-tongon ala nama ngoloi jahuba da sida tongom mana sida tuinganan naung di padat to jahuba di nasida songoni nang dihita nunga di padat ton jahuba di bata inganan las ni roha saliling-liling nai dihita molotung songod dia beragam ni namasa di bagasang ngoluta manginang tuiba nama tapasahat saluhut dan ngoluta laos tapar gugui ganup nasa kadirita semangat tak dinalaho mangihut tonibana tuhasonangan las ni roha saliling-liling nado nagabi hasahatan ni ganup nasa na porsea Tuhan debatama nama masu hita tamama mardaulat daulat marroha hita saluhut na huryana asa